ngolweni ndiyanamkela nakulo umboniso igama lam ndinguzikhona sawutisenze omnye umzekelo oza kusinika umzekelo weprobability okanye wokubala we amathuba oba into yenzeke kuthiwa apha kukho lo mbutho lo mbutho lo ufuna ke ngoku ukukhetha ufuna ukukhetha umongameli nesekela likamongameli nonobhala ngoko ufuna ukukhetha abantu abathathu ebantwini abalithoba umbuzo ke ngoku uthi ithuba lokuba kukhethwe umasha uba abe ngumongameli usabhitha abelisekela norobert abe ngunobhala lithini na ngoko ke ndifuna uyazi ukuba elithuba lithuba elinye kumathuba amaninzi azothi enzeke into yokuba umasha abe ngumongameli usabhitha abe lisekelamongameli urobheti abe ngunobhala ngoko ke sizawuthi ke ngoku sibale ukuba mangaphi na amathuba wokuba le nto ingenzeka ngale ndlela siyixelelwa ngayo sizawuthi ke ngoku sijonge ukuba ke ngoku amathuba into okanye izinto ezingenzeka zingaphi na sizotsho ke ngoku siyazi uba lena into esiyinikiweyo yinto enye kwizinto ezininzi mandizobe nje imigca ukubeka uku, isihlalo sikamongameli nesisekela lakhe nesikanobhala uba ke ngoku sithi mhlawumbi akunyanzelekanga siqale ngoku ngokukhetha umongameli kodwa ke masiqaleyo sikhetha umongameli uba sizawukhetha umongameli sinabantu abalithoba ukukhetha ngoko umongameli sizawubeka uthoba kuba kaloku sawbe sinabantu bonke xa sesiyayon gokwisekela kuzobek sekushiyeka abantu abasibhoza kuba kaloku sawbe sesiyinyulile sesinyulile umongameli uba siyayo gunobhala kuzobe sekushiyeka abantu abasixhenxe kuba kaloku sizobe sesibekile umongameli sesibekile nesekela lakhe sizawuthi ke ngoku siphindaphinde ke ngoku la mathuba ukuze ke ngoku sazi ithuba loba yenzeke yonke le nto leyo saphindaphinda u-nine simphindaphinde ngu-eight simphindaphinde ngo-seven ukuze ke ngoku sifumanise ke ngoku la mathuba maninzi onke uba mangaphi eonke amathuba wokuba kufumaniseke le nto sizawuthi ke ngoku iphindaphinde u-nine no-eight na-seven siphume ke ngoku five 0 four into ethetha uba ke ngoku ai-five 0 four amathuba woba kwenzeke nantoni na ke ngoku into yoba umasha abe ngumongameli usabhitha abelisekela urobet abe ngunobhala ngu-one ongaphezu ko-five 0 four amathuba nantso ke isisombololo sethu